E fua le mea whaia le atua ia te oe, i le mea nai te whaia. A whonga le whamauninga lai tala noi Paulo tu se kalatia. E ono al whai upo fita. Maritala tu spaia, aua nei whaseina o tau. E le ulangia le atua. Wa o le mea lulua le tangata, o le mea lava lea na te sele mai ai. Amen. I le mea taua lea sa mai nei i le jema. Le mea nai matamata mai ai, o le pepelo. O le whafolinga, o le oa le loko ai pinko, le mea o le kersiango pinko, mea o le kersiango lai o le casino, mea o le kersiango o la whafolinga. Amen. O mea mo ia kariso o tatu i le taimi nei aisea, ua lata le taimi e tupu ele si tia. O le taimi o le wha mo i o lo wola i le li. Tina, whatau tau tasi tau se fulu o le, na le leima le au le leia le me pepero. A fonga le me mana ia. And the woman who fears the Lord. O le whawhine po le tinae matau i le. Amen. Upu manga ia lea mo kai o ke ia kuspa ia inge o kau aku. O sau noa maltuspa ia. Maltua nao lea tua e vi ia. A whonga la whai tau maina i te tonu lea. O le matango fie e pepelo lea. O le mea whatau waa le la le lei. A o le whawhine ua matau ia iova. E vi ia lava o ia. Ua ia o ke ia lau kau aku kuspa ia le upu lea ua vi ia le whawhinge. Wa vi ia al whawhinge e matau i le atua. Amene. Alala e meo le matau e ke fefe faise me leanga. E ke fefe pepelo aku peo le melen tupulunga i. Ngang koi al whaikoa kau ai kua pepa pinko. Ola whafolinga. Ola pepelo. Ma neia le whiau mo tātou. E wha umar tanoa Paulo ia kaltia mtau pe ono al whau pe fitu. O nei whaseina au tau te le ula i le atua. Me le kau le ula i le akua. La e o le loku ai pinko. Ngang koi al whaikoa kau ai. Kongi ese pe mole o le pia la sa marsikaleki le amio fa foli la fa fela nga fefer ka kala ku fa ko ai fa fel sila mai le tua amen ka ka makau le ku le fa finge makau le ku uskai fa lo mai maula e ma nei o nei aso pa uma tu fo ia to fa wa le ola le ustai tina amen ai ko le uskai e te mau le reward le ustai ai to fa maoni e te mole reward o le whamaoni. Tala na Paulo ia Roma mtau pelua le whepeo. O le na te tui natu le taui. E manea le whapetania. Pe mai, who repay. Upu manea le atua repay. O le sifa liunga o le reward. Amene. Au ngā luenga umai e whaia vai. Ia ko anga o e ke whamaoni le. Whamaoni ni mafutanga tina. Whamaoni e maita maiti le aonga. Whamaoni ngā luenga le atua alu ngā luenga whamaoni. Whamaoni lau fale. Whamaoni le community. Na vai le me foi le tua ia oi fa mauninga nei o le me te lulu ete te vai fa tasitina o le me te lulu ete me ala ke foi ia fu ia me va tu le tu fa ungolo le fa oni aso e fu al fa manuanga ile me te foi ia mo fu al fa manuanga ile me te foi ia mo amen.